Niam jep ing katin. Sound hi che che lou ken hin test inge a. Che chom jo khat in hin beng katin. I sound hi che hinam che lou ham. Ache che lou chu kihe pon, koima hung lut lou lai jeh ahin. Sound hi test phot hitin. Chi ga ngai phatin. Ache, ache. Hin sei masa di hin live kibol hina. Ahinla, ka hin sei masa thei kit pon. Aphamo lheh jingin. Mangun Kipgen, welcome. Live hi, live comment hoi hin sim nge. Khumai, khumai, chia ka sound hi kan suhlhom di hi. Abana hin, Pautinlen Touthang, ka nanga nga chu hung hitai. Thangkholal Khongsai, sun pha, curious. Hung hi ve tau sir pa. Sopi na dam jing nam? Henge tua hin. Hiche Meitei ho thu ana sei ta. Hiche Meitei ho hi hung lou diu chu hetsa hi. Hung lou diu hi jongle, tuni kho hi mi tamtah hi suboi u hi. Numei, minu te ho tamtah hi, hiche Meitei ho jeh a hi Palm Sunday hi ding bang tah mang thei lou tamtah um tan. Aphamo lheh jingin. Meitei ho in tunia drama bol lou hile, Palm Sunday nom tah a mang ding minu te ho. Meitei ho na suboi hi aphamo kasei. Meitei ho hi drama bol ahiuvin. Meitei CSO hi tam a tam. CSO ho lah a bol thei pen mipi lungset chan ding. Ahilou le mipi ho deilhen chan na dinga hitia hi drama bol u ahi Meitei ho hi. Hia Thangting mol kal ding kigo ho jong hi thil dang hi pon. Drama bol ahiuvin. Tumasanga FOCS kiti hon Senapati che ding, Kanggui ho pa ding tiu jong che. Aboncha drama ngen, drama ngen ahi. Tua Thangting mol kal go, chule Simtongbung kal go ho loi jong hi min phat hol ngen ahiuvin. A CSO ho jong min phat hol ngen. A thingnoi mi ho jong min phat hol ngen. A thingnoi mi ho jong khu min phat hol ngen ahiuvin. Thabal kichop ding jahda loi. Thabal chop ding KCP hon ajah dou cha. KCP faction adang ho khat in khat ho thuphon chu ahin donbut kit uvin. Tabang bep seu chu hiuvin. Imacha boldoh ding umpoi. Palm Sunday nitah a hitia hi mi suboi hi lunghan aume. Ahung lou diu hena sasa hi jongle, hung dinga kigot jeh uva chu lamkai ho hin sit-in protest mun thum jen a tousah u ahin. Hiche Meitei ho jeh a sit-in protest mun thum jen a lamkai hon nute ho tousah uva, Palm Sunday mangmo hila lhau hi lunghan chu um mama, um mama jing. Ahinla ipi lo diu ham. Meitei ho akigotna chu kihelou ahi jeh chun, eihon jong ibol thei khat chu ibol ding mong ahi. Ithei henlang hile vang chu mipi deidan, mipi o voice ivet a hile, hiche Meitei ho hi nupi ho ahilou le nungah ho hi suboi lou a, sit-in protest ho hi bol lou a, ahung uva hile, nahung uva hile ti ding khat ti ding ti ahi. Phatah in stern warning gihna khauhtah kibol henlang ahung ule bol chop jeng ding kiti le apha jo dem tia lunggel nei hi atamjo in kamu e. Comment ho kaven hijongle hitia sei hi atamjo. Ahinla President's Rule um laitah ahi. Non-violent means a lamkai hon hitia kal ahin son u hi ahi ding dol jong ahi. Lamkai ho hi alungpi lhing uvin, amasatah a chu thagum mo pat jing lou a hitia kidintepi na dinga pan ahin lah u hi ahi ding dol tah jong chu ahi. Ajeh chu President Rule laitah a lamkai khat in jong anop lou mo sei thei ahipon. Boina hi kichai thei lou hi leitan. Meitei ho jong hin eiho seh seh eisei uvin. Amaho jong hin boina kichai ding hi adat thei lou ham kati kom um jin. Thu hung thip jep ahile issue thah thah in podoh jiuvin. Tumasangin Simtongbung amahon Koubru atiuvin, kal ding ahin go uvin. Free movement thu, chumasanga chun free movement, Amit Shah in free movement thu ahin min phah poh lai hin, Senapati che ding, Kangpokpi ho pa ding ajo le Senapati akiche chai teng le district dang dang, district headquarter dang dang jong che ding ahin tiuvin. Federation of Civil Societies ho hin. Alolhin lou phat uvin tuhin, abana chun, abul a kasei bang chun Simtongbung mol kal ding, Laiho a che ding ahin go kit. Gamgiphai muna nute ho mi tamtah ana kikhom in, atin phat uvin ache kit tapouvin. Hijong chu ache lou diu chu hetsa ahi. Imacha jong boldoh pouvin tin hichol ahin. Tua hin athah beh in Thangting mol kal ding, Laiho a che ding ahin ti kit tau. Chujong hi abol lou diu chu hetsa hijongle, min akigotna khat ahijeh a chu, alou theilou a tin chu ngai ahijeh a hi tuni kho a hi nute ho, nungah ho tamtah hi asuhboi lou ahitan. Abul a kasei banga chun min phat hol hiuvin. Amaho hi drama them hiuvin, acting them. Biren a kona bonchauva drama them ngen hiuvin. Biren in jong resignation drama ijat vei ham khat bol nunga hi resignation ahin bol ahi. Hiche Meitei ho jong hi min phat hol a drama tho ngen hiuvin. A drama u hi tile kichai ding ham? Amaho drama tho jeh a hi agenthei lou ding tamtah agenthei lou a, nisa noi a hi sugenthei thoh lou hi aphamo lheh jeng. A Meitei ho in hitia ikit kit keu hilouvin, alangkhat a hiche Uisadu ho, Milong ho, Ukeng ne ho hin eisuboi jeng uvin. Jan hi athuso jong chu, aphat masa athuso tah khat ahi. Het dang bei a, gamdang a kona galjam ho, hiti ding, khati ding, kagamsung uva cheng, mi gam a cheng ho, nahitiu le hiti ding, tia gihna jeng ahi. Aphamo lheh jeng in. Isolo jong hi ningtel um tah ahi. Thoukang tobang ahi. Ibailo ding ham, ichan in kiningtel jongle, chomkhat chu silgo dou ai dou ngai ahin. Thusei lasah jong hi kiching thei, chih thei jep ngai in. Hiche mingol khat le ni jeh a hi thilse tamtah sohdoh thei ahi jeh in, thusei lasah jong ching thei utin. Adehset a namdang ho umna social media sites ho, Facebook ahin, WhatsApp ahin, chule social media sites adang dang ho in jong thusei lasah hi ching thei utin. Lunghan man ahin, khonunga nampi kipalna thei ding thu ho hi seidoh dau hitin. Ajeh chu ichan in eicho jongleu, hitia akidoh jou papa, angaikham jou papa chu mi vangpha hung hi ding ahi. Khat le ni in, lunghan man in, thusei lasei ana sei khau tin, ahilouleh khutlhah na nei kha leu hen, thil phalou tah sohdoh thei ahi. Kichat man hipon. Ahinlah, khat bolkhel jeh a, ahephalou khat in agentheipi lo ding chu, chujoh chu ha focus leu hen kadei in. Ei jong ihatna mun aumin, amaho jong ahatna mun um ahin, hatna mun kinei cheh ahin. Ei gamsunga um ho in kijo ding, amaho gamsunga um amahon ajo ding ahi jeh hin. Hijeh hin, thusei lasah hi ching thei utin. Hiche mingol khat le ni, Meitei ho lheplhah a um, Meitei ho khakhut ho thusei ho pou hi chomkhat hi ana dou hamham leu hen phadem ti hi keima mimal lunggel ahin. Hichu nampi in jong adeisah joh ding chu katahsan in. Eihon isuhmil lou diu chu, amaho thuchengkhom ho, hiche number one a ikoi diu kadei in. Topmost priority a igel thupi pen diu chu hiche, amaho lah a cheng ho ding hi igel diu angai in. Hijeh hin thusei lasah ching thei utin, chule ahithei chan in ikhut u hi ana kitu tang utin, ikam ho ana kihup phot ute ti hi kahin seinom ahi. Chule Meitei ho thu hi sei ding hi atam in. Tumasanga MHA in peace talks dinga akouna jong hin, Federation of Civil Societies ho le AMUCO ho chu achenauvin, amahon adinpi pen u chu Manipur integrity kisukeh lou ding ti chu ahi jeng in. Eihon idinpiu chu ahile, separate administration umlouvin imacha keolhahna um thei ponte ti ahi. Hitia idinpiu hi chom cheh ahin, eiho hin Manipur sukeh ding, Manipur a kona atumbeh a kivaipoh ding, separate administration hi ding, Meitei ho vaipohna noiya um talou ding ti hi itup u ahin. Amaho hin Manipur kisukeh thei ponte ti ahi jeh hin, eiho ikeolhahna diu vang chu gamla nalai intin, tale tolche lhai hijongle athu a min deh a ikeolhahna diu chu gamla tah hi nalai dingin aumin. Chule Aban an sei kit leu hen. Chuche FOCS ho toh, Amuko ho toh chun, Kuki CSO lamkai ho, Kuki palai ho chung keu lha tava jong leu, Meitei CSO chamna um ding dodal um kit nalai hi. COCOMI kiti, Kuki ho chunga gal ana phongdoh ho, war declare ana bol ho hiche COCOMI ho lah hin MHA toh peace talks ding jong hi nom lou hiuvin. Chijeh a chu che jong ana che pouvin. MHA in kouna abolnauva chun, hiche COCOMI ho, Coordinating Committee on Manipur Integrity akitiuvin. Alamkai hi Khuraijam Athouba kitipa, tumasanga UN a gache a, a mic ki-off pa chu ahin. Hiche ho lah hi thilpha seidoh lou hel ahiuvin. CSO teni chu ana nom tahel jongle, hiche ho lah hi nom lou ahiuvin. Chamna vang um deh deh lou ding tina ahin. Chule hiche COCOMI ho lah hin Ministry of Home Affairs jong themmo achan uvin, Government of India themmo achan uvin. Gal le tol hi jat le nam kikah a kidouna ahipoi. Ethnic conflict ahipoi. Hiche gal le tol hi Government of India in Meitei ho suhnemna dinga Kuki ho amanchah a, hitia hi proxy war abol ahi. Aguh gal a Meitei ho chunga gal abolnau ahi tin, Government of India hi chunga ngohna allegation nasatah abol uvin. Ahinla lungdon umtah chu ibola, chuchan geiya Meitei hon evidence imacha umlou, a proof imacha umlou hela, chuchan geiya government chunga allegation abol uva, ngohna abol uva, Government of India asuhminset uva, Kukite akithopi uve, Kukite adinpi uve. Government of India sepai ho, Central Force ho, chule Army hon jong Kuki thingnoi ho atosot uvin, galmanchah apeuvin, hitiuvin, training apeuvin, drone manchah ding dan ho apeuvin, ati ho aseiuvin. Meitei ho jeng jong hilouvin, Naga thingnoi mi NSCN-IM hon jong aseiuvin. Ahinla Government of India in ibola hiche COCOMI ho thusei ho toh NSCN-IM ho thusei ho hi chuti tah a ahin donbut lou ham? Gel khamset ahi kit in. Ngamtah a, lhangphong tah a, COCOMI hon hitia Government of India chunga ngohna allegation nasatah a ahin bolkhum nauva, Ministry of Home Affairs in neocha khat jong donbutna neilou, chule suhthengna neilou hi lungdon um kasah in. Ole ipi ham chia hi, hichea agenda Government of India in alunggel angaito ipi ham, kihe jou talou ahi. Hijeh chun amaho kikah a hi ipi um a, ole ipi thu um a, hichan geiya ngohna bol nung jeng uva jong Government of India thipbeh a um ham ti hi khol thei khamset in kagel in. Hiche tua ikidounau hi, tua hi hem le thal a kidouna hitapon, politics a kidouna hin, lhohbu a kidouna hitan. Akichem them papa, alhohbu hoi papa hi galjona chang dingin aum tan. Ajeh chu igal hi phase a phase a um ahin. Phase masa, masa penpen a chu mipi kidouna ana hin. Mipi tam ahilouleh mipi kinotona, hut khat a kinotona chu gal kipat a chun akichai, akipan a ana kichai ahitan. Ajo a hin hem le thal a kidouna ahin. Tua hin lhohbu a kidouna ahitan. Lhohbu a kidouna hitah jeh hin, lhohbu hoi papa chu galjona chang ding tina ahi mai in. Gal le tol thu hi sei ding atam in, Meitei hon jong gal chu deidei hih jongleu, gal akichai jeng ding, gal ahung kichai kha a, gal athip a, Kuki ten separate administration demand abol u hi Government of India in ahin gelpeh kha ding hi amaho hin atijatpi pen ahi. Eiho hin gal le tol ahung thip kha a, ithu le la ho ahung thip del a, separate administration idel u hi mohseh aso ding joh eiho itija kit u hi. Alang alanga hitia kicha to ti ding ham ahilouleh alang alanga hi gin kinei cheh ahi jeh hin, eiho dinmun hi sei ding ahahsa in. A Meitei hon ijat sei jongleu, Meitei hon buffer zone in khokhel uva, eiho gamsung ahung lut diu chu thil hithei lou beh khat. Hijongle mi kigot tah le alou thei louva, ana lamtin, ana lamto ding, ana kimaitopi ding chu alou thei lou ahi jeh ahi. Tuni kho a hi sit-in protest mun thum a nupi ho le nungah ho lamkai hon atousah uva, nationwide a hi Meitei ho angah u ahi. Manipur State Government hi tua hi Governor vaipohna noiya um ahi. Meitei ho letna noi jong ahi tapon. Meitei ho in Thangting mol kalna ding ahi, Governor jong ana kimupi uva, Governor in jong assurance ana pe ahi nge. Ngaito hite ana tipeh sa ahin. Ngaito hite tipeh nunga hi, imacha initiative alah lou jeh ahin, Meitei ho jong alung dam deh pouvin. Chika chun, KMC a alu potato gari accident thu chi jong chu kasei got ahin, hinla comment a khat ahung um. Hiche thu jong hi ana sei jap u hite na. Hiche phat ahin, Governor in akitepna banga imacha achelhahsah lou phat ahin, Meitei hon jong Chief Secretary thu ana peuvin, Bishnupur DC, Bishnupur SP jong avelin reminder ana peuvin, Thangting mol kalna chi chungchang ahin, Governor toh ana kinopto nauva chun, Governor in Meitei ho Thangting mol a lai hova ache theina diuva tohgon asempeh ding, security lhingset a peh ding, chule Thangting mol a lai ahounau mun ho a chu, security platoon khat, CRPF platoon khat amun chu angasah ding ti ahi. Kinoptona ana nei u hin, Governor in anopna ana pe ahi. Hiche anopna asuhbulhit lou jeh a chu Meitei ho jong lung oilou va kihouna jong ana nei u ahitan. Iti kihoulhah u ham, akihoulhah nau thu hi vang chu confidential dan in akoi uvin, ahin phongdoh hih uvin. Ahin phondoh le eihon jong i news uva hin lelut loi chel kit diu hintin. Itobanga panlah got u ham, iti kigot hiu ham ti ho hi, amaho kigotna ho hi ihet dungjui uva eihon ihin seilhah diu hintin. Kasei bang hin, Meitei hon jong ipi kibol le Manipur hi, Manipur integrity akeh louvin um dem, ipi kibol le Manipur state boundary hi keh louvin um dem ti hi angaitopi pen u ahin. Eihon jong ingaitopi pen u chu Manipur boundary suhkeh teitei ding, atumbeh a kivaipohna khat semdoh ding, Union Territory khat mu tei ding ti hi ahin. Hijeh chun abol thei jojo ding kichuna ahin, lhoh a kichem ihiuve kati banga chun alhoh hoi jojo, tohgon kichem them jojo lolhing ding, athem lou jojo notkhah ma ihung um ding ahi jeh hin, eiho lamkai ho jong hatah a pan uva CSO ho jeng seh jong ngansi louvin, intellectual ho, lekhathem ho, thepna chihna nei ho, politics langa hetna sang tahtah nei ho jong hi ilamkai ho hin thudoh in nei u hitin. CSO lamkai ho naching uve, nathem uve, ahinla mihem chun ihetlou khat jong ana um tei ji ahi jeh chun, aching athem ho, lekhathem ho, academician ho ahin, chule intellectual ho, hetna sang tahtah nei ho, politics lama hetgilna nei ho hi idoh uva pha ham, kihouna ho a jong ipansah uva pha ham, ti hi lunggel ngaito ahin. World Kuki Zo Intellectual Council hon jong talks kineina ho a, tua kasei ho intellectual ho in, chule lekhathem ho in, hou lamkai ho in, chule tubang mi ho jong chu, haosa upa ho ahin, chutobang mi ho jong chu talks kineina ho a pansah hihen tia hi aphut jing u ahin. Ahinla talks ahi tengle CSO leader ho bou kalsong jiuvin, WKZIC in jong nommo sa uvin, phamo sa lheh jing uvin. Tuchung tobanga talks ho a chun hithei henlang hile, intellectual a kona mi khat ham hihenlang, WKZIC representative jong chu khat tou pang henlang, haosa upa khat tou henlang, chule church leader ho jong pang thei henlang, chule CSO leader ho chun lead hin bol henlang, hin lamkai henlang hile vang chu apha dem ti hi lunggel ngaito ahin. Comment hoilou tahtah um jin, thaset um in. I mentality u, i lunggel ho aneo thei behseh in. Khatvei vei le ipi ham kimu mosah ding ti jongle anom ji pon. Hijongle comment hoilou ho hin lungset tah in, comment hoilou ho isei sang u hin kitilkhou hitin, kitosot u hitin, nampi a dingin panlah thei cheh uvin panlah u hite ti hi kasei nom in. Chule abul a isei u kiti le, ijou a comment a jong hung um in, tuchunga KMC muna gari accident na alu lah a hung tou Meitei pa thu hi. Eiho hi mi lunglen te ihiuve kiti le kisei val lou maithei hi. Mi lunglen te ihi jeh u hin, chuche Meitei pa jong chu dam le bit a ina huhdoh u ahin. Gari accident na chun akisukha in, akitongkha in, first aid ipe uvin, first aid ipehna ban uvin police ho ina pedoh uvin. Tua hin JNIMS a akijen jing lai ahi ti hi ihe uvin. Hiche a hin, first aid ana pe ho, chuche Meitei pa ana huhdoh ho, pahcha loi jong i um neo tahsan um in. Aseise a, alunghanpi jong tamtah i um diu tahsan um in. Ajeh chu thil khat alhun ahile, alang alang a hi lunggel ngaito hi chom cheh ahi jeh. Gal le tol ahi jeh hin, i galmi chu tha ding ahi, tia sei ho chong oimo um pon. Gal le tol hijongle, mi lhamona neilou chu ibola kithat ding ham. Hinghoi a pha ahi, tia sei ho jong oimo ding um pon. Eima i gel dan dan a chu dih jeng ahin chi. Tu chunga Meitei pa bang chu, koima chan jong ahet lou maithei. Abang in, hijeh a chu abang hin, selmang jeng a pha ham, pha jeng hilou ham, tia sei loi um. Abang in, gal le tol hijongle, suhkhelna neilou, mi lham ahin, ibola khut kinu ding ham ti um. Ahinla ipi hile, apet a ana um hon, ama se le pha hetna a ana bol bol, ana bol u hitan, hichu, oi jong oimo pou hitin, achesa chu chesa nan koi phot leu hen. Gal le tol a hin, sei ding hi atam in. Ahinla, eiho, tuni kho hin, i sei seng diu jong um pon. Tuni kho a, Meitei ho, adehset a Arambai Tenggol hon, Thangting mol kal ding kigot uva, hung lou hi amaho dinga, jumna lentah khat hitan. Tohgon asem jiuva, amolso lou uva ahile, hichu zero akiso nau. Double zero akiso nau ahi ti kati nom in. I jo lou ding khat chu sei lou ding hi jeng in. I jo lou ding khat chu hiti ahi. Min phat ding holna, mipi sympathy holna, mipi lungset channa ding maimai, mipi ga suhthouna ding maimai a, Arambai Tenggol hon jong min phat holna ahin bol u ahi. April date 13, jingkah matah a kisuhto ding, pung hijat hijat a hi kisuhto a Thangting mol a laihouva che ding. Chule koitabang, Arambai Tenggol member a pang nom ho chu, unit hon ana lalut uvin lang, kihahselna neisah ngal uvin lang. Chule milham Thangting mol a hung nom ho jong, unit akinaipi pen, Arambai Tenggol unit akinaipi pen a chun report kibol uvin lang, nahung thei u hi, tia thuphon ana bol u. Ahinla chuchan geiya thuphon abol uva, athuphon bol dan u chu ivet ahile, ahi ding toh ahung kilou jin. Chuchan geiya thuphon bol ho athip beh uvin, imacha jong vodoh pouvin tin, imacha jong bolkoh pouvin tin, athu a kichai hitauvin. Arambai Tenggol ho thusei jouse jong hi, khatcha hi atoh molso diu jong hi kamu tapon. PR ahung um le, Arambai Tenggol jong khoiva kiveng lha tiu chu, tua chun thakhat ahung ta. Alamkai pau Korounganba in NIA case ni anei hi. Chijeh a jong hi, upu ngam lou jong hi tamai thei. Tua hin upu hijongle, nikhat le vang chu hiche Korounganba kiti pa hi, government case chu thilou ding ahin. Hiche gal le tol hung kichai a, avangphat uva, general amnesty um a, abolkhel jouse, asukhel jouse ngaidam ahi a, case jouse suhbei hi longa le vang chu hiche Arambai Tenggol ho jong hi nuilou hel ding ahiuvin. Government meithal aladoh uva, government chouna thusei ho, chule Polo Ground a thusei ho, acho seh seh jong chu ahinkho a songkul lut thei khamset ahi. Amaho hin, eiho hi government doudal a chon, eiho government doudal a ichon nau khat jong umlou ahi. Gal le tol a government against ibol nau jong khat jong umlou ahi. Government in ichung uva hi imacha lungnom mo na diu, eihon iboldoh jong umpon. Meitei hon vang chu phatah a government hi aki against pi uva, adou. Ahinla, government neite, state government neite ahi jeh uva hi, kisel jou nalai hi. Eiho khat in Meitei ho thilbol kibol hile, sot a ikhai sang diu hitan. Isopi teniu, akeu changa kikai thang teni. Hiche case jong hi eiho bol hile, sot a NIA ho, CBI ho hin eikhai sang uva, ibung uva itun diu hitan. Chule David Thiek alol kitan a, alol tan pa alim jong doh, video footage jong um, alu akhaina lim lah ho jong um. Ahinla tuchan a hi, chuche Kumbi MLA PRO pa Amin jong chu ipi tam kaga hetchet tahih. Hichepa jong hi tunia scot free a vah le nalai. Lungmong sel a vah ahin. Akiman tai ti thu jong kija pon. Hichepa chunga hin FIR kibol khum in ahilou ahile, NIA case um in, CBI case um in ti jong kija lou ahin. Aphamo lheh jengin hiche. Government in jong, khat chunga go jusah in, khat chunga nisa asatsah toh, ahung kilou dehdeh jin. Bias ahi tile, government ho hi anom ji pouvin. Ahinau jong tamtah ahi aum jin. Justice bol ding, bol nom hiuva ahile, alang alanga hi kitoh tah a bol diu alom ahi. Alang alanga abol khel ho chu gotna pe diu alom ahi. Ahinla, eiho chunga thilse kibol ho, Jiribam a, Zion kho chunga, isopinu chunga chatlo ho, chutobang melse tah a chon ho jong chu limsah in aumpon. Dam lheh jengin. Chule Jiribam a security force hon isopi ho, Hmar volunteer ho, mi 10 hel chu khatvei thun ana that uvin. Hiche jong hi, hiti hin kimo kichai jeng tan. Eiho chunga thilsoh ho hi donlou dailouvin aume kiti le, government ho, government vaipo hon angaidam maithei. Government against na akisei pon, hijongle eiho chunga thilse lhung ho jouse hi ahi ding dol tah in akibol pon. Chule Phaileng mol gam a isopiu tahchapa mi ni thilong jong ana kaithang uvin. Atahsa asat chen chen uvin. Along jong kimu talou ahi. Along kimu lou teni, hiche tahchapa teni thilong kimu louva, chuchan geiya asat chen deh deh nau video clip ho ima jouse um, akhut phang jong thing chunga tah uva. Ahivang government hiche chunga ipi action la lou uvam? FIR cha jong abol khum pouvin, NIA cha jong investigation abolsah pouvin. Ahinla, numei khat le pasal khat, chapang numei khat le pasal khat, Joujang tik vel a akiholmo e tin, isulin tah asodoh uvin, CBI case alutsah uvin, khol tah in akhol uvin. Tu chunga Meitei chapang khat akiholmo kit in, achepa jong chu Joujang tik vel a um hiding in agingmo kit uvin. Khol thei chan in akhol uvin, reward lakh 10 aphongdoh uvin. Imi eiho mi sa hijat thina man natoh ta, akiholmo, along kimu lou tamtah um nunga, holdohna dinga government in tuchan a holdohna dinga initiative alah u jong kihelou ahi. State government in eimi ho, imi sa ho, along kimu lou ho, akiholmo ho holdohna dinga reward aphondoh u chu thuchom hitan. Aholna ding seh seh a, imacha tohgon alah nau, initiative alah nau jong hi kihelou ahi. Hiche ho jouse ivet a ahile phatah a, government hi bias ahinau hi kicheh mama jeng ahi. Manipur government, Meitei government kiti hi ahi mong mong ahi. Tua hin Meitei government chu alhu tan. Ahinla, Governor vaipohna hijongle, anatongna tham Meitei ngen chang ahi. Atamjo Meitei ho vaipohna chu ahi thotho in. Hijeh a hin, tu chunga kiholmo pa bang chu aumna he um ahile, dangka lakh 10 kipe ding, reward lakh 10 kipe ding hitin thuphon abol u, ahinla kimu deh pon, hoiya um ham chu kihe pon. Last scene chu Bishnupur vel a ahi, ti hi asei uve. Chuchan geiya kholdoh thei u chu ibola chu umna chu akholdoh jou lou ham? Hiche chapang pa akiholmona jong kihelou khat. Ipi jeh a kiholmo ham? Gal le tol khohset laitah a kiholmo jong thu khat, thuchom kasei. Gal le tol thip nunga avah mang ham, Meitei hon athau ham, kon athau ham jong kihelou. Hichepa holdohna dinga hichan geiya pan ana uva. Adang ho, eimi ho, naopuiya che, mankhum dinga che ho, kiphong dinga che ho bang, athilong kimu lou lai um nalai. Chule joh a kasei teni, tahchapa teni thilong jong kimu lou hitan. Thilong mu lou hi eimi ho tamtah um ahin. Hiche ho thu a jong ima kisei louva, alol kitan a, alu kikhai a, video clip um a, video footage um a, ache ho jong donlou dailou a kikoi ahi. Chuvang chu igel le lunghan um lheh jengin. Chule, tunia hin comment ho hi tamtah sim ding umin, kahin sim man pon. Kamu phah phah ahi, kahin vet jap ji thu ahin. Tunaicha chun, Tanushree Pandey kiti khat in, BBC a journalist khat in, eiho ichennau Songpi Lamka gamkai ahung phah in, I sopinu, Voice of America a journalist Pipi Chongloi akimupi in, Pipi Chongloi henga driver ding athum in, buffer zone chan nei hung thah uvin. Buffer zone chan chena dingin, Kangvai chan chena dingin, gari kangaicha in, nei ngaitopi in ati jeh chun, Pipi Chongloi in agathah, aholpi in, agathah sah in ahile. Chuche Tanushree Pandey kiti nu chun, driver pa chu hunam in abol in, Meitei ho le in apuilut ati chu ijauvin, ilunghanpi thei lheh jeng uvin. Hiche chunga hi alungdam hi chu koima kium lou ahi. Abangin driver pa oimo in, abangin Tanushree Pandey oimo in. Ibola driver pa ki oimo ding ham? Ahinla, driver pa chun ibola Meitei gamsunga chu atol lut ham ti ajeh a hi oimona chang ahi. Buffer zone aphah u, Kangvai aphah uva chu gari chu ngah jeng ding, akum lou le kum lou hi jeng in. Hiti chun agari hin le tol jeng le kichai hilou ham? Ache journalist hi mana ibola kimo kichat ding ham? Ithemmona umlou a journalist hi mana ibola kimo kichat ding ham? Journalist jong chu misuse of status ahin hiche Tanushree Pandey hi. Tulai hi kei hin ipi ipi kabol le kaboi thim in, chuti lou le kei hin Kolpao ham, Sappao ham khat ahin, hiche Tanushree Pandey hi houta kihou le kalung ahin. A status, journalist ahina status chu misuse abol ahin. Ahilou lam tah a amanchah ahin. Hiche driver pa, gollhang chapang pa chu, ama hin asuh kichat a, ahilou le ama hin pressure abol a, Meitei lah a chun apuilut ahi. Khoh lheh jeng in. Ahinla kasei nom chu, advocate hihen lang, journalist hihen lang, ipi hijongle, a status misuse abol ahile, ibola kicha ding ham? Gal le tol laitah a Meitei lah a ilut a ahile kithi nge hi dem? Dam le bit a Central Force hon ahin huhdoh uva damsel a ahin soldoh u chu kipa um behseh ahi jeng in. Ahinla hiche a driver pa oimo ho jong hi ken ka oimo lou ahi. Driver pa chu ibola Meitei gamsunga atol lut ham? Hiche journalist khat in asei mana ibola Meitei gamsunga atol lut jeng ham? Agari chu angah a, akum nom lou le, ahin le tol a, apohdohna muna chu akoi le kichai jeng ahin. Hiche journalist hi mana chu ibola kimo kichat ding ham kati nom ahi ken vang. Ama bou journalist ham? Bolkhel ikhel aumlou ahile ibola journalist jong kicha ding ham kati nom. Pipi Chongloi in video asemna chun kaven ahile, gari hire abol man jong chu apeh lou hi dan in asei in. Pipi Chongloi in video asem chan chun ana peh lou lai hile akilom in. Tua hi peh tam peh lou ham jong chu akihepon. Lunghan vang um lheh jeng in. Pipi Chongloi in asei chu adang hipon. Chuche Tanushree Pandey in driver pa anoise chu Kuki nam pumpi anoisena ahi ati. Hijong hi in. Ami noisena chu kidang ahi. Ama jeh a long khat ichan lo ding chet u ahi. Chuche driver pa chu vangsetpin thina manna hin toh kha tale asei ve ding jong umlou ahi. Chutile ama hung kilep mai thei ahin. Ken buffer zone chan kakithahsah a, chunga chu hoiya che ham kahe tapoi ti jongle ipi isei diu ham? Aboi aboi um ahi. Hiche nu hi bolthei chu kisa ahin, ahinla a status chu journalist ahina chu misuse abol, adihlou lam tah a amanchah ahi jeh hin themmona sangtah chang dinga lom ahin. Hiche chungchang a, hiche nu chungchang a hin hiche hin lang hile, CSO inei ho hin khatvei vei condemnation ana bol hile deisah ahin. Ajeh chu melma lah a Kuki chapa khat kipuilut kiti chu attempt to murder a jong gel thei khomset ahin. Atha got ham ti thei ahin. Melma lah a Kuki chapa apuilut chu atha got hilou le ipi bolna apuilut ham? Ama a convenient na ding, ama ana vahna ding dei jeh a ama in Kuki chapa khat Meitei lah a apuilut chu angaina hi mong mong lou ahi. Ana vah ding adoh nop ahile buffer zone chan che tin buffer zone a kona Meitei journalist tamtah ahet um ni ahin. Achu chu through a chun driver ding kiholsah ahin lang Pipi Chongloi angansei vang chun buffer zone a kona chu ama achena nom nom Meitei ho hoilai mun chena nom hijongle ache thei e. Hiche hi ken hiche Tanushree Pandey kiti nu, Kolnu journalist nu hi sangtah themmo kachan ahi. Ichan in kisei them hen lang ichan in adihna sei go jongle ken vang chu thempoi kati. Pipi Chongloi in asei chu, journalist nu hin pachat loi jong, journalist nu hin dinpi loi jong um in nomo kasah e, kalhase e ti. Ibola chuche journalist nu chu idinpi nalai u ham? Chu ikol nu, isopi khat thatbu nu chu ibola idinpi u ham? Ken jong chutobanga journalist nu hin seipha nalai ho chu kamu nom lou ahi. Min isopi sanggam khat tah, chapa khat, melma ho lah a puilut tah a, athemthu kisei nalai a, kabolkhel tai, kathemmo tai, tia apology note imacha jong sodoh um, sodoh lou. Themmo jong, themmo jong kichan nom lou lai a chu ibola eihon journalist nu iga panpi nalai u ham? Ilunggel u hi ikhel u ngai. Amanu jeh a chun ichapau, isopipau chu thina manna hin tu hi khat tale, ipi isei diu ham? Driver pa chu oimo umna hijongle, ibola driver pa chunga blame jouse, driver pa chunga ibuh lhah jeng u ham? Chong hi dih kasah lou. Pipi Chongloi in FIR kabol ding ahi tin. Pipi Chongloi in ba hin bol le pha hin, CSO hon le FIR jong abol pouvin. Condemnation cha jong asodoh pouvin. Hithei lang le vang chu, aphapen chu driver pa hin FIR bol le kati in. Driver pa hin FIR bol hen lang, hiche Tanushree Pandey hin a power, a status misuse abol in, pressure eibol in, women card a play abol in, chule journalist card a play abol in, journalist ahina mangchan, numei ahina mangcha in hitin pressure eibol in, melma ho lah, Meitei ho lah in eipuilut in, eitha got ahi, attempt to murder ahi, ti hen lang FIR dingin complaint lekha khat seplut le kanop ahin kei hin. Eiho hin thil khat asodoh popo le ibola hi police a complaint pelut ding hi iti thaset u ham? Kalungdonna tah ahin. Tumasanga kasei banga chun, Jiribam a Assam gamgi a kiholmo teni khat hi along imu uvin, khat hi along kimu lou ahin. Hiche insung mite hin ibola complaint apelut lou ham ti hi ken kana seipi pen ahin. Tua hi pe u tam pe lou ham jong hi thu aban kihepon. Tu chunga driver pa jong hin damsel a hung kiling nung le nunga hi police a complaint apelut ding, journalist nu chunga hi hehna pelut a, FIR ajihlut sah tei ding chu ngai ahi. Aman ana bol talou jongle insung mite beh hin ana kibol, ana bol hile pha ahi. Akhoh lheh jengin CSO inei ho, alen lang hon aboipi talou jongle, hithei hen lang student body ho beh hin bol hen lang, ahilou hil jongle Women Union ho beh hin bol hen lang, condemnation cha beh hi kibol le, vannoi het in hiche Tanushree Pandey kiti nu hi kipho karah le kalung ahin. Aphamo lheh jengin, khonung le journalist khat maimai in jong hitia hi noise tah a Kuki chapa khat, Kuki tah chapa khat ahin bol kit ding chu aphamo in, aphamo lheh jenge. Tuni hiche live ibolnau hin Tanushree Pandey hi ken sangtah in themmo kahin chan in, kei level hi ding le vang chu hiche nu chunga hi FIR bol a pha hi, thu kichai sai jongle avel a, akhang a, adamsung sea hitia hi mi anoise na lou dinga hi lesson khat pe a pha hi ti hi kasei nom ahi. Hichea Paoneilun Singson in isopi pau in asei banga hin driver pan FIR complaint bol le pha ahi. Driver pan abol dinga lom hin, driver pa hi victim ahi jeh a, victim in complaint abol toh third person in complaint abol chu kikhe ding ahi. Hijeh a hi driver pa hi amin jong kiseidoh pon, koi hi jong kahepon, khol jong kakhol pon, khol jong kakhol man pon. Driver pan hiche tunia live ibol hi ana mu ahile victim ahin. Chuchan geiya melma ho lah a kipuilutna, tha ding mat ding kigo toh thakhat ahin. Chule ichan geiya mental harassment kibol ham, ichan geiya lunggel hahsat kipe ham, alunggel hahsat ding dan, alunggel nop lou ding dan, athilto ding chu pettah a, alha vana kal ahi ding chu hetsa ahin. Atijat ding dan jong chu igel ahile kihe jing thei ahin. Jan manga Meitei lah a ina valut koma ilungnop mo seh bon itho le, idip kihot, idip chat nalai ahin. Reality a Meitei lah a kilhailut kiti chu alha chu vana kal ding. Hijeh a chu driver pan police a gangthei pen complaint pelut in lang hiche Tanushree Dutta hi Chutia mental harassment abol, number one. Number two a, journalist card, journalist ahina akichem a, a status misuse abol, dihlou lam tah a amanchah. Athumna, numei ahina mangcha a ahilou lam tah a amanchah a. Hitia driver pa chu pressure abol a, anop lou sasa a Meitei lah a Valley of Death, thina phaicham a apuilut. Hiche thum seh seh jong hi allegation bulkhum hen lang complaint pelut hen kati chu a. Police ho in abil a amat uva aga kaidoh diu hen, hiche journalist nu hin. Journalist hi man a ibol a kichat u ham? Kichat ding hipoi. Ipi bol thei ding ham? Journalist hin khai le. Athemmona chu law kiti chu mi jouse chunga kitang ahi. Law chunga hi koima umlou hi. Dan chunga hi akichem ding koima umlou hi jeh ahi. Law in abut lou koima umlou hi. Kichat ding hipoi. Driver pa in namu ahile, lungset tah in complaint ahin pelut teitei in police a. Police hon FIR jihlut na dinga complaint pelut teitei ding ngai hi. Angaichat apoimo ahile, evidence jong tamtah nanei ding katahsan in. Security ho jong chun checkpoint a gari entry jong abol mai thei u hin, entry ana bol khah jongle evidence aman thei in tin, chule evidence ahoi pen ding chu PP Chongloi hin, PP Chongloi toh a phone a akihouna ho ahin, chule call record ho ahin, kichat ding umpon, evidence lingsel a um ahin. Hijeh chun driver pa insung mite ho toh driver pan gelpha uvin lang, hiche journalist Tanushree Pandey hi khatvei abung bulang in ana khai leu chun kanom e. Tunia hin sao tah ihoulim tauvin. Minute 41 chun aval tan, ingah diu tam. Senkhup in asei chu khatvei in sei leng. Sir, driver pa hin paolang lhasam hi, hile akilom in, khat hin akithopi ngai inte. Akhoh poi, ham le pao, tua hi ham le pao a kinelna ding mun chu kichai ahitai. Driver nu masa ham le pao thep lou jeh a, ana paolel jeh jong chu thu chom hin tin, chujong chu allegation a akoi thei hin. Hindi helou, English them lou kahi jeh in, hiti chun einuisat in, kadop lou sasa, by force a eipui hi ti jong chu jaotha sah nalai le kadeisah e. Tua chun, ajih thei khat in jih in tin, ahilou le, aman eipao in jong jih le, eini police station a jipi boi ang. Complaint chu eipao ang pe thei hin, eipao in pe in tin, police LC ho aledoh ding dimset in, police OC jong eini ahin. Imacha aboi pon. Court ahi tin jong le, chua complaint chu translation hi hung kibol in tin. Imacha aboi poi. Eipao in jih hen lang complaint pelut jong le, imacha aboi poi. Complaint apelut le akichai jeng e. Hiche hi police hon investigation nei un tin, court a hin pelut un tin, court in achung thu hin tan ding. Hiche numeinu hin, ima jouse, status misuse abol, numei ahina misuse abol, chule driver pa ham le pao hetlou jeh, anuisat jeh ahi tia chu, anuisat jeh ahi tia chu, achunga hi pressure abol a, thina kokhuh a chun apuilut ahi jeh chun. Hiche nu vang chu ikhaisang lou le, eiho hi, einuisat na ban uva, einuisat cheh cheh ding u ahi jeh hin. Khaisang u hite. Kapa Amang Kipgen in asei chu khatvei in sei leng. KSO General Headquarter in pan ala diu a dei um e. Kasei tan, student body ho in pan ala diu ngai hi. Hiche issue hi student body ho ahilou jongle, KWU, KWO HR hon initiative ahin la uva, ahin khaisang diu hi dei um in. Condemnation beh sodoh hen lang aban le, driver pan complaint ahin pe ahile, hin lungthop u le, dei um lheh jeng e. Haoneo, nang nahi o Sir Lunpu. Tuni chakhat a live kive a, Burma boina jong nan sei thei ding ham? Burma gamsung boina hi Chin State sung hi tulai hi ha boi ahi in. Tumasang a chun sopi le sopi kikah a kiboina nasatah a um in, khoni jong ina kihal lhahpi tauvin, aphamo lheh jeng in. Ichan gei in lunghang u hitin, ichan gei in thalchoi ho kikah in, kinahna kibouna um jongle, khosung kihal lhahpi tu ho, ti ho vang hi chu bolda thei leu hen nom um in. In kihal lhahpi kiti chu ichan gei ana ham, ti hi gel ngai in. In hal ho nahet ding u kadei chu. Na in akihal ahile, ichan gei a genthei nato ding ham ti jong hi igel masat diuvin kadeisah nom, kadeisah in. Insunga chu anei lou pen in jong ahinkho alodoh, akholna mun ahin. Ahinkho a akinepna pi pen jong chuche a in chu ahin. Anei pen a dinga jong in chu amunpi khat ahin. Anei lou a dia jong chuche in chu ama dinga amunpi, akiselna akulpi hijeh chun, hiche in inei ho hi kijabolpeh tou hitin. Melma ho, junta sepai hon lungsetna bei hila eibol u jong ahung set in, eiho le eiho ti hin vang lungset tah in kibol pou hitin. Akoi akoi in jong thakum so louvin, eiho le eiho kikah a kihou lhah ding, kihou cham ding joh hi go hitin. Thakum pan louvin, non-violence means a kihou lhah ding go jo leu hen. Hoilai hoilai mun hijongle, u le nao kikah a, itia hi chamdel a kihou lhah ding hi go jo leu hen ti hi kadeisahna thu kahin phondoh hen lang. Tuni kho a ihoulimnau hichan hin tin, tuni a hin live comment hi tamtah aumin kahin sim man tapon. Ajeh chu sei ding tamtah aum jeh hin live comment hi kahin sim tapon. Hijeh chun comment hin bol ho chunga ngaidam kathumin, na comment hin bol ho hi kamu phah phah kahin sim lhah ahin. Hitia random pick kahin bolna chunga hi, keia pick abol poi, keia asei poi tin numo sa pou tin. Live a comment hin bol hon lungset tah in nasei nom um le, hiche live a kichai teng le comment hin bol uvin lang, hiche dungjuia chu phat kit teng le live a hin mention ing katin ahilou le comment ho chu donbut thei um le kahin donbut ding ahi. Tuni kho a live ibolnau hichan chun ana chai utin, live ibolnau sunga seikhel seival, miho ngaima ding isei kha um ahile, nangho ngaima ding kasei kha um ahile, nabonchauvin nei ngaidam tauvin.